Elektrik süpürgemizin filtresini 20 günde bir bakmamız gerekiyor. Torbamızı ne kadar değiştirirsek değiştirelim, filtreyi mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Bizim için önemli olan ilk şey süpürgenin filtresidir. Filtre iç kısımda bulunup şurada kare veya yuvarlak şeklindedir. Şimdi buradaki süpürgemizin yuvarlak şekilde olduğunu görüyoruz filtresinin. Bu süngeri yıkamamız, eğer ki zamanımız varsa yıkayıp kurutmamız gerekir. Eğer ki zamanımız yoksa süngerimizi çıkarttıktan sonra elimizin tersiyle yapmamız gereken hareket şudur. Ve bunu bu şekilde temizledikten sonra, tabi sert bir şekilde vurup temizledikten sonra süngerimizin ön yüzeyi şu şekilde temiz bir hale gelecektir. Temiz bir hale geldikten sonra tekrardan süngerimizi yerine takıp torbasını oturttuktan sonra süpürgemizin kapağını kapatıyoruz. Süpürgemizi sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz artık.